feuille blanche, stylo en main. J'écris ces quelques vers. Ça fait longtemps que j'y pense sans jamais vraiment oser le faire. Et là, je replonge dans mes souvenirs, remémorant mon enfance. L'image de mon père nous quittant, nous laissant souffrance. 21 ans, John, t'es parti en enfer ou au paradis. De repartiser avec le diable à ce qu'on avait dit. Les esprits, à mon avis, c'est en Afrique. T'as dû choper la maladie. Mais je ne peux blâmer un texte, sinon, ni même un pays. Les cicatrices restent profondes, même si le temps s'accélère. Nous laissons seuls, tous les trois, avec ma sœur et ma mère. J'ai beau salir mes textes avec des vérités et des mots sales. Au fond, ça me fait du bien, je préfère ça que de me tirer une balle. Papa! Papa! Hé hé hé! Papa! Papa, grâce à toi, j'ai le cœur qui bat. Papa, j'ai pas baissé les bras et je suis devenu plus fort que prévu. Mais ton vice, j'ai hérité, trop attiré par les chut. Le monde ne tourne pas rond, c'est encore pire qu'à ton époque. Et je suis sûr que là-haut, tu quêtes en connaissant, tu as l'antidote. Et si le sida avait été créé pour tous nous détruire, décimer les Africains dans leur dernier soupir. Je m'en place en contexte, c'était pas facile pour maman. Noyant sa solitude en surdosant ses calmants. J'ai rien oublié, je te jure, c'est pas longtemps que j'ai fait le deuil. Et c'est le cancer.